こんにちは。ジャパリンクの時間です。毎週日曜のこの時間にお送りしています。再放送は今晩8時です。では今日の主な内容です。週刊ニュースでは日本企業の投資ブーム、ベトナムプラスワンに焦点を当てます。カレドスコープではサーカスによるダイソーの魅力についてお伝えします。ロアートベトナムでは古い看板を通しての昔のハノイを紹介します。2020年後半で新型コロナの抑制が現段階のように順調に行われば、2020年ベトナム経済成長率は 2.6 から 2.8% になると予測されています。これは経済政策研究センターによるものです。ベトナムは2020年第3四半期の経済成長率が 2.62% に達し、プラス成長を遂げる世界でも数少ない国の一つです。年末までは成長を支える要因といえば、ベトナム EU 自由貿易協定がもたらすチャンスとともに、資金調達や主要な公共投資事業の施行が加速することなどがあります。経済政策研究センターによりますと、第3四半期には新型コロナとアフリカトンコレラが抑制され、ガソリン価格が上昇することから、インフレ率が低下する傾向にあります。さらに年初からの9ヶ月間、主に食品の価格が上昇したことで、平均の CPI は 3.85% 増加したということです。EVFTA、ベトナムと EU 欧州連合の自由貿易協定が発効してから3ヶ月後、 EU 市場へのベトナムの水産物輸出は良い兆しを見せています。 VASEP、 ベトナム水産物加工輸出協会によりますと、9月の輸出額は7億9000万ドルに達し、前年同期と比べ 9% 増となり、第4四半期も急増し続ける見通しとしています。この数年間、農民たちは ASC 水産養殖管理協会の基準によるナマズ養殖法を重視しています。この基準を満たせば、さまざまな市場にナマズを輸出することができるようになりますが、ルールが多く、満たすのが簡単ではありません。như sáng mình cho ăn như thế nào, chiều mình cho ăn như thế nào, xử lý và...cải tạo hay là cái gì đó, nó nhiều cái là kia, phần lớn là cái này là để theo dõi. ASC は多くの国で認定される基準です。養殖場は安全性だけでなく、労働者の条件や環境、世帯系、コミュニティに対する影響を管理しなければなりません。一方、輸出企業は生産地への注意すべきです。Cái chứng nhận này nó đặc biệt quan trọng cho cái phân khúc của bán lẻ đối với châu Âu. Thì châu Âu người ta rất là chuộng cái ASC, và vừa gần đây thì ASC họ chú trọng hơn về cái vấn đề là audit, về cái vấn đề là kiểm soát. Chúng ta phải liên kết từ hộ nông dân, cơ sở ban ngành với nhau để hoàn thành được cái chứng nhận ASC này, với điều kiện hội tụ là phải đảm bảo an toàn thực phẩm, môi trường và an sinh xã hội.現在ベトナムでは ASC 基準を満たす養殖面積が数千ヘクタールにとどまっています。これは今後の生産拡大作業にとって大きな試練と見られています。再生可能エネルギー開発のため、自然に恵まれているベトナム中部は最近、再生エネルギーへの投資を多く誘致しています。持続可能な開発に向けて、EU 欧州連合や同一連邦協力開発省などは、ベトナムエネルギー部門への
技術支援プロジェクトに1億ユーロを支援しました。それにより多くのプロジェクトが実施され、ベトナムの電力部門に寄与しています。ベトナム中部地域の強みとされる日差し、風などの可能性は長い間眠っていましたが、この数年徐々に開発されています。多くの太陽光と風力発電プロジェクトが行われています。投資家によりますと、現在再生可能なエネルギーを開発するための良いタイミングとなっています。しかしこの分野においてプロジェクトの投資運営にはまだ問題点があります。đó là toàn bộ các cái thiết bị về công nghệ về các cái tua bin gió chúng ta bị phụ thuộc hoàn toàn vào nước ngoài. Để mở cửa mạnh hơn, tự do hóa mạnh hơn, huy động được cái khu vực tư nhân nhiều hơn để huy động được tất cả cái sự quan tâm của tất cả các cái chủ thể trong xã hội, rồi sự tham gia đầu tư của khu vực tư nhân, kể cả khu vực đầu tư trực tiếp nước ngoài. これまでベトナム全土では太陽光発電と風力発電プロジェクト合わせて113件が展開されています。第8次電力計画では再生可能エネルギーに関するプロジェクトの数は引き続き増加していきます。電力需要が増えている一方で、火力発電プロジェクトの数は徐々に減少する状況となっています。ベトナム中部を訪れて風力および太陽光発電プロジェクトを視察した後、私は再生可能なエネルギーを開発するための大きな潜在力を実感しています。今後、ベトナムとのエネルギー協力には、再生可能なエネルギーの割合を徐々に増やし、化石エネルギー源への依存を減らし、ベトナム各地方で電化率を向上させます。Công thương đang lập cái tổng sơ đồ phát triển điện cho giai đoạn từ nay đến năm 2030 sẽ xem xét phát triển để mà khai thác một cách triệt để nhất cái tiềm năng thế mạnh ở khu vực miền Trung này, đặc biệt là năng lượng tái tạo để phục vụ cho cái việc đảm bảo an ninh năng lượng của đất nước chúng ta trong giai đoạn tới. Việt Nam Điện lực Group によりますと、総出力が5700メガワットを超える太陽光発電と風力発電プロジェクトは徹底的に使用されています。また商工省は総出力がおよそ2万3000メガワットに上る風力および太陽光発電の追加計画を承認したということです。日本はベトナムの ODA 政府開発援助供与国の中にトップに、同志国の2位に、観光パートナーの3位に、そして貿易相手の4位に立っています。新型コロナウイルスによるパンデミックが発生してからも、日本企業は依然としてベトナムでの新しい工場建設に投資する傾向があります。エコノミストらはその傾向を投資ブーム、ベトナムプラスワンと呼んでいます。バイクや自動車の部品製造を専門とする株式会社チューブリーカーは、ベトナムでさらに4つの工場を拡大しました。一方、パナソニック株式会社はタイでの洗濯機と冷蔵庫の生産を停止し、ベトナムに移転する計画を発表しました。パナソニックベトナム社の代表によりますと、ベトナムは潜在力がある投資としています。ベトナムには生産や労働力、市場の面で多くの利点があります。輸出入についても有利で有望な市場と思います。ベトナムで生産し、他の市場に製品を供給することは、価格の面でタイでの生産継続よりも有利になります。ジェトロ日本貿易振興機構によりますと、以前日本企業は主な生産拠点である中国のそばにあるベトナムを支店を開くための場所とみなしていました。しかし現在はこの見方が変わり、ベトナムプラスワンが日本企業の戦略になっています。
ベトナムプラスワンは日本企業が投資を拡大し、ベトナムをはじめ他の国に生産施設を通過する投資ブームです。2019年米中貿易戦争と新型コロナの影響により生産チェーンは漂いました。一つの国への依存度が高すぎると日本の企業は考え直しました。現在は投資または再投資する時期とみなされています。ホーチミン市だけでなくビントン、ロンナイ、ロンアン、ウィンロンなどの南部の地方も含めます。tôi đã đào tạo nhân viên và làm việc có tính chuyên nghiệp hơn và đặc biệt là nâng cao năng suất chúng tôi có thể có giá thành cạnh tranh hơn ngoài ra chúng tôi cũng phải nâng mức tổng thể về sản lượng để làm sao cái công suất đủ cung ứng cho những cái doanh nghiệp Nhật Bản khi họ cần về cái sản lượng lớn. しかし現在日本の生産チェーンに参入できるベトナム企業は多くありません。ベトナムにおける日本企業の現地調達率は 36.3% にとどまっており、中国、インドネシア、タイなどの他の国と比べかなり低いです。最も重要なのは工業団地間の連結です。ベトナムは工業団地が大手企業と中小企業を結びつけるものになるための政策を必要としています。これはバリューチェーン作りとイノベーション促進に役立ちます。ベトナムは外国のパートナーと交渉できる大手企業を構築することができます。日本の多くのマスメディアは菅義偉首相のベトナム訪問後、日本からベトナムへの投資が増えると予測しています。現在2000社の日系企業はベトナムにおよそ600億ドルを投資していますが、今後もその金額は増えていく見通しです。ベトナム商工省によりますと、今年通年のベトナムと日本間の貿易額は407億ドルに達し、その中で日本への輸出額は約200億ドルに達すると見込んでいます。日本は中国、アメリカ、韓国、ヨーロッパ、アセアンに次いでベトナムの6番目の輸出市場です。日本市場向けの主要輸出品は繊維製品、機械、設備、水産物などとなっています。一方、主な輸入品目は機械、設備、工具、コンピューター、電子製品とその部品、鉄鋼製品、プラスチック製品などです。その輸入は主に生産に利用され、高い水準に維持されている日本からベトナムへの投資に伴うものです。この数年間、日本は常にベトナムの貿易相手国トップ4に入り、両国間の貿易はバランスが取れているということです。続いてはカレドスコープとドアートベトナムのコーナーです。現在ベトナムで健康増進やストレス解消、 SNS などのため多くのベトナム人若者はさまざまな種類のダンスを選んでいます。特にこの数年間、サーカスによる体操は流行っています。今週のカレドスコープではこれらの体操の魅力についてお伝えします。皆さんこんにちは。こちらは最近ベトナムで流行っているエリアルフープです。皆さんはしたことがありますか？今日は初めてですが、すごい力を求めると感じます。なぜベトナム人若者、特に女性が好きですかね？ハノイに住んでいるタイン・ヒエンさんはグラフィックデザイナーであり、毎日何時間連続で座らなければならないので、
健康上の問題がたくさんあります。そのため半年前から毎週末このエリアルフープクラスに参加しました。ngày xưa thì mình hay bị tiền đình, thế nhưng mà khoảng nửa năm mình tập thì mình đã thấy cải thiện được rất là nhiều và mình cũng không bị chóng mặt. Khi mà thay đổi thời tiết ý, thì mình cũng không bị cảm thấy khó chịu hay là sức khỏe bị ảnh hưởng quá nhiều nữa. Cơ thể mình nó đã được cải thiện rất nhiều rồi. Tập vòng đòi hỏi việc mọi người gồng siết cơ toàn thân tương đối nhiều và cái việc gồng siết đấy nó sẽ giúp làm khỏe cơ của mình. Khi cơ khỏe thì đồng nghĩa với việc là xương khớp sẽ khỏe và thêm một cái nữa là nó có tác dụng về mặt tinh thần.Ví dụ mình đi tập vòng mình có thể giải tỏa được stress này hoặc là giúp mình cảm thấy thoải mái hơn. これらのフープは丈夫で300キロの重さにも耐えられます。サーカスから生まれたエリアフープは芸術性が高いです。ソロパフォーマンス。または2人、3人が一つのフープで披露することもあります。Trước khi học ấy, nhìn trên ảnh mọi người tập, mình nghĩ là ôi sao mọi người có thể làm như thế này. Nhưng mà khi học xong mình cảm thấy là nó đã vượt qua cái giới hạn của bản thân của mình. Đó, mình đã thử thách được bản thân nhiều hơn. Bộ môn này cũng rất là nghệ thuật ấy. Nên là khi mà mình ở trên vòng ấy và mình quay các video hay chụp ảnh thì nhìn mình giống như là diễn viên xiếc ấy. Mọi người nghĩ là mình rất là khỏe, rất là siêu. Thì mình sẽ nhờ bạn bè quay clip hộ.Sau đấy thì mình sẽ đăng lên Facebook hoặc Instagram. エリアルフープと共通点が多いのは空中ヨガです。2007年にアメリカ人のクリストファー・ハリソンさんがアクロバティックグループにより誕生したヨガです。他の種類のヨガにはマットが必要ですが、空中ヨガに対し欠かせないものはシルクのハンモックです。đứng ở trên dây ấy thì là nó không giống ở trên thảm. Nếu mà ai không quen nó lắc lư hay là nó đung đưa mình sẽ có cảm giác hơi sợ sợ. 空中ヨガは3種に分けられます。1つ目は初心者向けのもので動きを1つずつ学びます。2つ目は体力向上クラスです。最後は体力を求める2ヶ月間以上学んだ人向けのハンモックダンスです。Mình sẽ phải sử dụng tất cả các nhóm cơ trên người, từ thân trên, thân dưới. Và khi mà mình tập luyện với một cái cường độ nhất định, thì cơ thể sẽ săn chắc, nó sẽ đẹp hơn, mềm dẻo này, linh hoạt này.Và sẽ có thêm một tác dụng là giảm mỡ. Khi mà các cái nhóm cơ của mình khỏe thì đốt mỡ, đốt calo rất là tốt. これらの学生は最近ベトナムで流行っているポールダンスクラスでウォーミングアップをしています。普通、ポールはステンレス鋼で作られ、直径が 45mm です。Có rất là nhiều loại cột khác nhau và mỗi một cột thì sẽ có những đặc điểm khác nhau. Đôi khi không nắm được những cái động tác mà mình sẽ làm trên cột hoặc là mình không nắm được tính chất của cột thì có thể sẽ làm hỏng cái dụng cụ đó. Ví dụ như là các bạn cột thì cột có thể xoay, cột có thể đứng. Tuy nhiên là nếu như các bạn không có kỹ thuật để fix cột thì các bạn fix cột đứng có thể không chắc và khi các bạn làm các động tác trên cột đứng nó có thể bị bong ra và thành cột xoay thì cũng có thể gây ảnh hưởng đến các bạn.肌とポールの摩擦により、初心者の肌が傷つくのが一般です。しかし、数ヶ月後、肌が慣れて軽減されます。cần một cái sự kiên trì và kiên cường để vượt qua được những cái động tác vô cùng khó này. Vì trong quá trình luyện tập, nếu như chỉ sơ suất một chút thì bạn có thể gặp những cái chấn thương về tay, vai hoặc lưng, rất nguy hiểm.Trước khi học múa cột thì mình đã đi tập gym và đi học belly dance rồi.
Tuy nhiên là các môn nghệ thuật đến với mình giống như chỉ là một hình thức giải trí thôi. Nhưng cho đến khi mình thử đến múa cột thì mình thực sự thấy là mình đam mê với nó. Đó là lý do mà mình có thể đi hơn 40 phút đến đây mỗi ngày để mình tập. ボールダンスがスポーツの一種になるために2016年国際ボールスポーツ連盟は国際オリンピック委員会に対しボールダンスをオリンピックの競技種目に認定するよう申請しました。一方ベトナムではボールダンスを教えるダンススタジオの数が日増しに増えています。ハノイは1000年の歴史を持っています。歴史の流れとともに建築様式をはじめ多くの変化を見せています。昔のハノイのイメージは旧市街にある家の正面もしくはバルコニーの独特な建築様式の特徴に残っています。今週のドアとベトナムでは古い看板を通して昔のハノイを鑑賞しましょう。18世紀後半から19世紀初頭のフランス植民地時代においてハノイの旧市街は最も賑やかな繁華街になりました。そのため各店の看板は当時の建築様式の欠かせなかったものです。Trong cái kiến trúc của Hà Nội đầu thế kỷ 20 có một cái sự xuất hiện của hình thức là tường hoa chắn mái mà gọi là chắn nhà đấy, thì trên cái đó thường là ghi tên của các cái hiệu. Tên hiệu này cũng có thể là tên chủ nhà nhưng cũng có thể là mang một cái ý nghĩa cát tường và một cái ước vọng nào đó, nên là những cái dòng chữ Hán thường là xuất hiện đầu tiên. このような漢字の看板または漢字を元にして作られたベトナム独自の文字ジューノームの看板について調べるため旧市街を訪れました。ハノイで漢方薬の販売の一番長い歴史を持つランオン通りです。これはセメントで作られた看板が4世代も保存されてきた数少ない漢方薬の店です。Từ khi sinh ra là có cái hai cái câu đối trên thành nhà đấy. Đại khái thì ngày xưa theo ông bố nói kể lại thì nói chung những cái nhà mà có truyền thống ta bao giờ người ta cũng làm lắp cái hai chữ nho hay bên cạnh kiểu như là giới thiệu coi như là cửa hàng nhà mình ấy. Đại khái là nhà thuốc toàn mỹ đường coi như chuyên kinh doanh các loại dược liệu cao cấp từ đời gia truyền, coi như cái đề nghề gia truyền thì cái biển hiệu mình cũng để lại gia truyền thôi. 当時中国語、ベトナム語、フランス語の看板はレリーフ加工されアルファベット文字の形でセメントで作られているのが一般でした。それらの言葉は家の主人の誇りでもあります。ngày xưa thì phụ tôi là tự đặt cái biển tên hiệu là Nam Sơn là tên của phụLà chuyên bán các loại vật liệu xây dựng. Ngày xưa là cái nhà mặt phố nó như kiểu cái nêm cát nổi tiếng ấy. Cái tiếng đấy nó vẫn vang đến dẫn những đời sau nữa. Tức là cụ của mình đã từng là một doanh nhân. Hà Nội là Indochina の開発の中心地でした。ハノイの旧市街にある古い看板も最初のモデルであり、ベトナムの商人の発展における最初の証拠です。Nếu mà chúng ta nghiên cứu về lịch sử thương mại Việt Nam, thương nghiệp Việt Nam và ở góc độ đô thị mà nói, thì đây là những cái bằng chứng rất là rõ cho cái vai trò cá nhân được hiện diện và rõ ràng cái thân phận kẻ chợ có lẽ chưa bao giờ mà được cao như vậy. Người ta cảm thấy vẻ vang và tự hào, nói tôi là thương nhân. 今までも多くのハノイの人々はまだそれらの古い看板に関するの思い入れを抱いています。Tôi cũng hy vọng là cái biển sẽ được tồn tại theo năm tháng và những cái người chủ sau họ sẽ biết trân trọng cái điều đó, bởi vì đấy là những vang bóng một thời những người doanh nhân xưa của Hà Nội. 一方、
経済社会の発展は古い建築様式に多少の影響を与えるのは事実です。その背景の中で多くの文化研究家は古い建築様式の保存に悩んでいます。Phố Lan Ông là một trong những cái thành công tôi thấy rằng là rõ nét nhất mà có thể các cái khu phố khác ở khu phố cổ có thể học tập được. Tức là rõ ràng có cái chỉnh trang bề mặt, cái bàn tay vô hình của nhà nước trong cái việc là quy định và có thể có những ngân sách để hỗ trợ để các cái hộ gia đình kinh doanh người ta thay cái biển nhôm nhựa đi, cả cái hòa sắc của nó cũng được cân nhắc. Ví dụ như là thiên về những cái màu sắc trầm ấm của phương Đông, đây hoàn toàn là dựa trên cái quỹ văn hóa, cái ngữ cảnh văn hóa cụ thể của những cái khu phố cổ, phố hàng chẳng hạn, là chúng ta có thể đưa kiến nghị đấy để khi người ta làm người ta theo. Hà Nội の美しい街は秋が訪れています。千年以上の歴史を持つハノイの古い看板は今も州都の変化の目撃者として存在しています。以上、今週のジャパンテックをお届けしました。VTV4 の各番組は、VTV4 のホームページや YouTube、Facebook でもご覧になれます。App Store または Google Play から VTV GO アプリをダウンロードして、VTV4 チャンネルを視聴していただくこともできます。それではまた来週お会いしましょう。